وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَٰنِ الرَّحِيمِ. اقْتَرَبَ لِلنَّاسِ حِسَابُهُمْ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ مُّعْرِضُونَ. مَا يَأْتِيهِم مِّن ذِكْرٍ مِّن رَّبِّهِم مُّحْدَثٍ إِلَّا اسْتَمَعُوهُ وَهُمْ يَلْعَبُونَ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَٰنِ الرَّحِيمِ. إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَغْفِرُهُ وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا. مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ. وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ. Bütün maqtavlar, bütün hamdü senalar, bütün alemlerniñ Rabbisi olğan Yüce Allahqa mahsustır. Onı maqtap, Ondan günahlarımızğa afu sorap, şaatlıq eterim ki, Allahtan başqa tabınuvımızğa, ibadetimizge lâyıq olğan Tañrı-İlâh yoqtır ve kene de şaatlıq eterim ki, Muhammed Onıñ qulu ve elçisi ve peyğamberidir. Selâmu aleykum, çoq sevgili seyircilerimiz, dindaşlarım! Bu bizim programımıznıñ ilk misafirleri, hoş sefağa keldiñiz! Bu programını Seadet anahtarı dep adlandırmağa qarar berdik. Seadet, tilimizge arapçadan kelgen bir sözdir, manası, baht. Allahtan isterim ki, kerçekten de programımız, körüşüvlerimizde aytılacaq şeyler sizler ve epimiz içün bu dünya ve ahiretteki bahtqa irişmege sebepçi olsun. Güzel dostlarım, er bir can bahtlı olmağa ister. Em de er bir can bitmegen, tükenmegen bir baht ister. Şeksiz-şübesiz öyledir. Bütün davranışlarımız, bütün yapqanlarımız, ne yapsaq yapayıq, qorqulardan, sıqıntılardan, qaar-qasevetlerden qurtulmaq içündir. Ve bütün yapqanlarımız raatlıq, baht, seadet, amanlıqqa nail olmaq içündir. Şübesiz öyledir. Amma bunıñ yolu nedir? Bahtqa irişmeniñ, seadetke nail olmanıñ yolu nedir? Bunıñ eñ yaqın, eñ doğru, eñ işançlı yolu qaysıdır? O baht degen şeyni qaydalarda qıdırayım? Ne yerlerde tapayım? Andan soñ, men ayatımda çoq şey, çoq maqsadlarğa yetiştim, çoq şeyler qazandım, çoq şeyge malik oldım. Bu şeyler meni bahtlı yapa bilirmi, yapamazmı? Epimizniñ ögünde öyle bir sual peyda ola. Daa bir sual. Ömrümde çoq adamlarğa rastkeldim, çoq şey oqudım, çoq sözler eşittim. Er kes özüniñ yoluna çağıra, özüne çekmege tırışa, er kes onıñ bayrağı tübüne keçmege çağıra. Er kes kel, mennen beraber ol da bahtlı olursıñ, dey. Kimniñ yolunı seçip alayım? Kimniñ bayrağınıñ astına kireyim? Kimni diñleyim de kimniñ ögretken aqılına uyayım? İşte, bu ve buña oşağan sualler epimizniñ yüreklerimizniñ qapısını sıq-sıq qaqalar ve özüne cevap talap eteler. Şay degilmi? İlle öyledir. Bu bizim program şu suallerge cevap tapmağa inşalla yardımcıñız olur. Er bir qapınıñ anahtarı bar. Er bir anahtarnıñ da öz tişçikleri bar. Baht-seadet qapısınıñ da özüniñ anahtarı bar. Ve şu anahtarnıñ öz tişçikleri bar. Bu programımızda, Alla qısmet eter ise, çoq mevzularğa toqunırmız. İman, sabır, ümüt, güzel ahlâq, ana-babağa sayğı, qolum-qomşuğa, soy-sopqa eyilik ve ilâhre. Episi bu şeyler muzakere etilecek ve episi bu şeyler baht anahtarınıñ ayrı-ayrı tişçikleridir. Olarnı birer-birer qayd etip, birer-birer añlatmağa körüşüvlerimiz boyunca tırışırmız, inşa Allah. Er kes arzu etken kerçek, aqiqiy seadet manasını añlatmağa çalışırmız. Baht seadet, Adem oğulları içün pek qıymetli, pek degerli bir murattır. Onı qazanmaq içün, oña erişmek içün ğayret ile çalışalar, boldurmazdan, usanmadan areket eterler. Amma insanlarnıñ çoqusı kerçek manada baht ne olğanını bilmezler ve oña alıp barğan yolnı da tanımazlar. Baqıñız, aqçası, malı-mülkü az olğan adam ya da olmağan adam, Ay-hay, aqçım çoq olsa da, zenginlikke erişsem de, cebim para tolsa da, ana o bahttır, dey. Daa ne kerek? Balası-çağası, evlâdı olmağan adam, Ah, menim bir balam olsa da, eñ büyük baht odır, dey. Cemiyette, adamlarnıñ arasında büyük rol oynamağan, büyük yer almağan bir kişi, büyük işi, ükümdarlığı, tesiri olmağan adam, Ah, men adamlarnıñ içinde büyük bir yer alsam da, adamlarğa yolbaşçı olsam, büyük işke keçsem, balaban bir adam olsam, Menim emrime çoq adam boysunsa, menim sözümni er kes diñlese, meni er kes ürmet etse ve, ihtimal, menden qorqsalar, ana o bahttır, dep belley. Nasıl olsa da, baht-seadet nedir ve nasıl elge alınır, o meselede adamlar arasında türlü-türlü tüşünceler bar. Adamlar türlü-türlü tüşüncelerde bulunalar, olarnıñ arasında bek çoq ve bek farqlı çeşit-çeşit fikirler, tüşünceler, añlayışlar bardır. Bir boy adam para toplamaqta, zengin olmaqta, öyle şeylerde bahtnı araştıra. Bir boyu vucut sağlığı, sağ-selâmet olmaq eñ büyük baht odır dep saya. Bazıları vatanlarımızda, yurtlarımızda amanlıq olsa, ana o bahttır, dey. Başqaları ise, Siziñ aytqanlarıñız doğru, e, episi bahtnıñ bir sıfatlarıdır, amma bahtnıñ özegi, o imandır. Allahnıñ emirlerine boysunmaq ve Allahnıñ doğru yolundan yürmek, işte o bahttır, dep aytalar. Öyle tüşünceler çoqluğı olsa, ne yapayıq? Kerçek baht ne olğanını kim bilir? Kerçek baht nedir? İnsannı ve bir halqnı, cemiyetni bahtqa alıp baracaq yol qaysıdır? Ebet, böyle sualler sizde peyda olğandır. Evel ezelden aqıllı adamlar oña cevapnı araştırğan. Şu suallerge cevapnı diñleñiz. Amma cevapnı almazdan evel sizler menim bir sualime cevap beriñiz. Ey insanoğlu! Seni bir tamçı sudan yaratqan, anañnıñ qarnında, anañnıñ qarnında seni başta bir tamçı suv, soñra bir sülük şekiline ketirgen, soñra bir et keseçigi şekiline ketirgen, soñra seni insan yapqan, saña ruh bergen, seni bu dünyağa ketirgen, saña körmek içün köz, eşitmek içün qulaq, laf etmek içün til, inanmaq içün yürek bergen kimdir? Sizlerni ve sizden ögüne yaşağan baba-dedeleriñizni yaratqan kimdir? Yerde ve kökte neler olsa, bizler içün yaratqan, yer yüzüni bizler içün tüz yapqan, onı yaşayışqa uyğun alğa ketirgen, bizler içün üstümizde bir bina, bir çatı şekilinde qat-qat köklerni qurğan, kökten bizler içün suv yağdırğan ve aynı bir topraqtan ve bir suvdan bizler içün türlü-türlü yemişler, meyvalar, aşlıqlar östürip çıqarğan kimdir? İstegen olsa, o kimse saçqan şeylerimizni quru tobanğa çevirir edi ve açlıqtan öler edik. İçken suvumıznı köresiñizmi? Onı buluttan kim endirdi? Onı içmek içün uyğun bir alğa ketirgen ve şırın yapqan kimdir? Aş pişirmek ve qışta qızınmaq içün yaqqan ateşlerimizni kördiñizmi? Onı yaratqan ve ateşi içinden çıqqan odunlarnı, gazlarnı kim yarattı? Endi öz-özüñizge baqıñız. Vucudıñız ne qadar mükemmel, güzel, kamil bir şekilde yaratıldı. Er bir organ, er bir müçe özüniñ vazifesini yapa. Milliard üceyreler, yani kletkalar, er biri özüniñ işini kerekli kibi yapıp tura. Yürek. Yürek daqqada 60 kere toqtamazdan urıp otura. Aqcigerler. Aqcigerler. Avadan bir daqqada 18 kere yaşamañız içün oksijen ala. Tışqa ise vucudıñızğa zararlı olğan gazlarnı çıqara. O qadar kamil, mükemmel, güzel, uygun, uyğun insan vucudını yaratqan kimdir? Köklerge, yerlerge, yüce dağlarğa, ucsuz deñizlerge, nomay aqqan özenlerge, ağaçlarğa, ösümliklerge, adı bar, esabı yoq çeşit-çeşit ayvanlarğa, böceklerge, üfürgen yellerge, gecenen kündüz bir-birini artından aylanıp qaytıp kelüvine. Tepeñizde, töpeñizde yanıp turğan küneşke, nur saçqan ayğa, esapsız acayip yıldızlarğa, bu kâinatta, bu alemlerde olğan tertip, nizam, uyğunlıqqa, er bir canlı-canavar öz rızığını, aşını, suvını tapqanına baqıñız! Bu büyük, ulu kâinatnı, dünyanı yoqtan bar etken, bizge soñsuz nimetlerni bağışlağan kimdir? Menim sualim budır. Muaqqaq, şeksiz-şübesiz bu suallerime epiñizniñ bir cevap, bir cevabıñız olur. Bir cevap berirsiñiz epiñiz. Ebet, er bir aqılı olğan adam öyle cevap berir. Allahtır der. Birdir. Uludır, qudretli, küçlü, ölüm ve hayat berici, rızıq bağışlayıcı. Tek, er şeyni bilgen ve er şeyden haberdar, er şeyni eşitken ve körgen yekâne Mevlamız. İbadetimizge lâyıq olğan yalıñız ve bir Tañrımız Allahtır. Siziñ cevabıñız öyle olacaq. Qulağımnen eşitmesem de, eminim ki, maña bergen cevabıñız öyle olğandır. Şu menim sualime böyle cevap berdiñiz. Endi siziñ sualiñizni añdırmağa isteyim. Dediñiz ki, kerçek baht ne olğanını qaydan ögreneyik, seadetke alıp barğan yolunı qaydan ve kimde qıdırayıq? Ana, siziñ bu menim sualime bergen cevabıñız endi siziñ özüñizniñ sualiñizge bir cevaptır. İşte, bu sualniñ cevabı Allahtır. Kerçek baht ne olğanını kim bilir? Allahtır. Baht yolunı qayda ve kimde qıdırayıq? Allahtadır. Baht yolunı bizge kim kösterir? Allahtır. Allahnıñ kitabı ve sözü Quran. Ve Allahnıñ tarafından bizge yollanğan peyğamber. Sayğılı cemaat, başqa yerde qıdırmañız, boştan quru vaqtıñıznı coymañız. Yemin eterim ki, ant olsun ki, Allahnıñ köstergen yolundan başqa iç bir bahtlı yaşayışqa alıp barğan yol yoqtır. Ne içün? Çünki bizni Yaratqan bizler içün neler yahşı olğanını ve neler yaramay olğanını, neler faydalı ve neler zararlı olğanını bizden daa yahşı bilmezmi? Elâ ya'lemu men halaqa ve huvel-lâtiful habîr. Yaratqan Alla özüniñ yarattıqlarını bilmezmi? O er şeyni bilgen ve er şeyden haberdardır. Onıñ içün bahtnıñ anahtarı Allahnıñ vasiyetleridir. Allahnıñ kitabı Quran ve Allahnıñ bizge rahmet olaraq yollağan Peyğamberniñ sünnetinde olğan vasiyetlerge yapışsaq, o zaman muhaqqaq, ille, şeksiz-şübesiz bahtlı olacamız. Ve inşallah, bizim kelecek körüşüvlerimizde bu vasiyetlerni, Quran ve sünnet vasiyetlerini, Yüce Rabbimizniñ vasiyetlerini, Bu baht anahtarınıñ tişçiklerini birer-birer añıp, birer-birer siznen beraber ögrenecekmiz, sayğılı dindaşlarım ve yurtdaşlarım. Allah epiñizden çoq razı olsun ve cümlemizge eki cihannıñ, bu dünyanıñ ve ahiretniñ bütün eyiliklerini, hayırlarını bersin ve bütün şerlerden saqlasın. Cemi müminlerni, sağ qalğan ve ölgen musulmanlarnı mağfireti ile bağışlasın ve Muhammed Peyğamberimiz, onıñ cemi sahabeleri ve ümmetine salâtlar ve selâmlar bersin. Çoq sağlıqnen qalıñız, sayğılı dindaşlarım!